Bagiah tu. Wan bagiah teteh. Ndak, tetehnyo ndak. Eh, Malalo. Malalo. Tadi banyak nah jadi. Marilah, mari, Mas Chandra Harapan. Oh, bukan Chandra Harapan, Chandra. Eh, bode, ba mah bode-bode payo, payo apo tadi? Kami tanggal, lokal lah. Kami ka Qatar tanggal bara ni? Tanggal 9. 9, wak. Di ma awak tanggal 9? Qatar. Dari pintu sajo ndak bisa awak mau mamakai doh. Tembak, tembak, tembak. Tembak tu, tembak. Tembak lah dah. Sudah ko sambuang liak. Nya, udah ko ka ngecek lo. Halo, halo. Ah, ko pemberitahuan ka awak basamo. Ah, malam kini awak badira samo malam kini, ya. Jadi, karano pado malam kini, pertamo kali kami ucapkan minal aidin wal faizin kepada dunsanak kami nan baru pulang dari rantau atau yang masih dalam perjalanan, kito doakan sadonyo salamaik sampai kampuang halaman. Pado malam kini kami atas namo pemuda manjamu dunsanak kami nan dari rantau, jo nan dari kampuang, jo hiburan basalong. Kini salongnyo agak lain daripado salong nan biaso. Biaso salong klasik. Kini malakik jam 12 malam, awak bisa request. Request lagu. Ma nan ka balagu, arek-arek lungga-lungga tadi. Iyo, kok taragak balagu arek lungga-lungga tu. Ah, silakan. 50.000 ciek lagu. Ah, kau nak bagi joget dulu lah. Bisa dulu di siko. Silakan hubungi panitia. Ado nan ka bajoget? Ah, silakan bajoget di siko. 50.000 sapasang. Ah, nan ka balagu, buliah taragak balagu, buliah pulo. Ado ka balagu, kan? Apo arek-arek lungga-lungga tadi, cubo di siko. Lagu Indonesia, oke? Ah. Taragak duo di tukang dendang, buliah. Ah, cubo ka mandian di siko. Ah, jadi kini awak agak lain pado nan lain. Biaso awak balagu salong klasik yo. Malakik jam 12 malam kini, kito bisa request. Sia nan ka request, silakan hubungi panitia ko ado di sabalah siko. Ado Pak Us. Ah, silakan hubungi baliau di siko. Ah, jadi kito balapeh ragang-ragang, balapeh rakik-rakik samalam kini. Oh, apo lo lagu salong yo, ka badendang yo, ka iyo, ka badendang yo, ka ino. Ah, buliah. Ah, Singgalang, oh, oya kepu, ah, oya kepu. Ah, Singgalang lagi buliah. Ah, ma nan taragak nak ba-request lagu, silakan balagu. Malakik jam 12 malam. Jadi, kok ka bageser-geser lagu, oke, buliah. Beko takana lagu salong, awak geser. Lamo, Pak, ah, ngecek ko. Kapiak Manawi aja ya, tu. Ah, silakan hubungi. Ko panitia ado sabalah siko. Alun. Ah, juo lagu dek nyo. Lagu apo lagu jadi? Ah, karano alat-alat musik awak lengkap di siko. Bisa di-setel sadonyo yo. Balagu Indonesia bagai, balagu Padang bagai, lagu Salmon buliah. Ah, dibari kandak samalam kini. Lagu Thailand, ah, ini untuk pambaritahuan ka awak sadonyo. Kalau samo tadanga, ma nan baminat, silakan hubungi panitia sabalah siko. Ah, kito ulang baliak. Samo lagunyo ni. Ah, dah lamo Pak ko ngecek. Wah, antar kalu ni dulu. Beko geser-geser beko. Deh. Tarik, ses. Semongko. listrik, tiang listrik tu, ah. Diambuih salon klasik dulu samentaronyo. Kito antian ginjang dulu. Banyak ni nu gaduah bini urang jadi. Basalon klasik, kalau santai lupo imbau urang dari baliak tiang listrik. Terima kasih ni. Yo, di Duo Koto namonyo. Bakalancik tu sabanta lu. Ibu, yo baliak rumah bocor. Kami harapkan kepada penonton salon, ko ado kursi kami sediakan, mohon anak-anak kami nan duduak di siko untuk meluangkan kursi untuk apak-apak awak ka duduak di siko. Kami harapkan anak-anak kami nan duduak di bangku, di kursi, mohon ka tapi duduak di kursi tembok. Jadi bisa mamak awak, apak awak duduak di siko yo. Awak mulai yo salon lai. So, dengan baa dendang kalitik salon mamak awak. Baa dendangnyo niup number one. Silakan ni. Halo. Halo. Tangah malam, badantuang ombak di lauik, di pantai Banda Sapuluah. Dipandang dunia dah, sangaik laweh sayang dek langkah lah tapawik, tapaso Ai, sapuluah, banda sapuluah, baitu kandak samalam ko. Ai, bara bana iman ka taguah, dek amanah ka rusak juo dah. Iyo. Kok indak bana padi lolong, padi saribu jadinyo. Asa lai dapek urang siko, kami mamakai, kok indak bana jari jolong, labiah dek urang jadi juoda. Iyo. Kambiang. Ado lo Cancang Kambiang bagai judul lagu. Geser lagu Cancang Kambiang. Buliah manggeser-geser lagu. Jalan terus. Oi, oh, alai bialah kami dandangan bagurau samalam kini, ka cancang kambiang dimintaknyo sayang ka kanduang, dikatokan lain indak, sampai ati nan kanduang surang nan nyo ambo nan kanduang, oi. Oh, alai, oh, alai. Awak biaso di musik. Ado pantun apo tu, ado tu, kan? Hai, dalam daerah Sungai Tarab, Sutan Bandar, Wacana mancari jodoh, tengok nan didapek tunangan, cindua mato anak dek putih bundo. Bundo ari karano putih lah panyabab den ayokan, kato urang kasiah putih, sayang tak abih raso ibo, tinggakan juo paubek rusak, kalau mati tuan den di mano. Oi, lah tabang si bangau putiah ko di lantak tangah sawah Binjai. Panabang kayu tibo di Bayu, patah tibo si Landuang, matoari darang ambiak, ka tukak pagarang kanduang, oi, oi, alai, oi, alai, bagocong jo kain putiah di baliak papan, nan sabilah sapanam mayang, dalam aku barantang malaikat, nan batanyo urang malaikat, nan tajawab urang jo kanduang, nan takana di agiah cancang. Ah, aku ado lo kandak ni. Ha, minta geser lagu ka Cupak Maambiak Lado. Ah, baa lo bunyinyo Cupak Maambiak. Ko dari apak-apak, ibu-ibu bantulah manggarik-garik lah saku ka sabanta. Basapa dalu. Kito danga Cupak Maambiak Lado dalu. Ko lah manggarik-garik lah saku jo bundo kanduang ni. Ko, Pak. Ah, kito danga baa Cupak Maambiak Lado dulu. Tarik ni. Anak cupak. Maambiak lado, lado di lereng, oi pandakian. Lado di lereng, oi pandakian. Jikok biaso bacando iko lah dari dulu, nenek tinggakan karambendinyo lawan buai. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salun mati. Mati 20 ribu yo. Baketek-ketek dulu dah. Tapi idiknyo gadang dari ko. Indak namuah 20 ribu dah. Kau parian lamo ko, Pak? Hah? Kau parian lamo mati ko. Sabanyak ko awak, ah. Bara iduiknyo? Labiah dari ko, idik. Labiah 20 ribu. Jalan. Ndak ado nan pitih 20 ribu. Labiah pado 20 ribu. Baiyo bagai ndak namuah. Baiyo, 2000 surang bagai ndak namuah. Ko ndak balagak sampai pagi, yo? Kandang lagu anu taragak. Ha. Ah, oh. Ah, lagunyo. Ah, lagunyo. Ah, iko udah kando, ah. Tere lo ruponyo, nyo. Ado lagunyo, sakik di awak, sanang urang. Ah, tarik, ah, tarik. Ah. Oh, antah iyo, antah indak. Antah iyo, antah indak ni. Ah, ruponyo baliau di rantau, lah iyo manyimak salon, ruponyo lapar ni judulnyo dulu. Aku, ah, iduik salon tu, antah iyo, antah indak ni. Iduik salon 50 ribu tadi, 50 ribu. Gadang pado mati tadi kan? Ah, ya. Ah, silakan. Antah iyo, antah indak. Baitu dah bakato. Antah iyo, antah tidak, antah tidak, kadang-kadang tidak. Baitu dah Sanang ati gek yo. Sanang ati gek berbanding baduo. Antah iyo, antah iyo. Ah, ko kami mintak, kalau mangecek mic ko, suaro den bisa mangecek kareh kan? Ah, bisa kan? Ah, buliah. Ampoi, Pak. Ah, kami bermohon kepada perantau-perantau, ah, tolong masuk ka arena, kurisi masih banyak. Lai banyak pulang nampak, Pak? Banyak. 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 Macet, sini oto je banyak. Dari Janta tu. Eh? Bengkulu. Jangan sebut lain. Ah, tolong parantau kami nan masih di lua, nan masih di balakang-balakang, kami manyadiakan kursi di muko, Bang. Jadi kami harapkan, kok bakandak lagu, gai, dah tadanga yang dulu dah. Lalu, guys. Mana ka batanyo namo, gai, kok? Ah, silakan. Banyak mangecek, sah. Ah, tapi basarai. Basarai. Buliah batanyo, tapi ado sarai. Ado sarai. Buliah bakandak, tapi ado sarai. Dibocorkan namo surang dulu. Silakan. Ado tahu, Pak? Baik.